E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi wa da hap kylliang noh phi ki poisa kot 2000 yong phi cha ki bank. Ha wa kamtæ nadooh mynnu hap kylliang ya kini ki poisa, wei hadooh mynnu ka last date, tæ ton pait ya kani ka video hadooh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i ki wym pu em u dep u subscribe ya u new channel, sñiawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Ka Reserve Bank of India ne RBI, nin ka sngi Thohdieng da pynbna ko wa ymtoh de u pynemkam ya ki poisa kot 2000, wat la dang pteiñ ki u man kiwa dang krehkam hi, tangwa da toh u kylliang noh i ki cha bank. Wei hei yatoh wa ini ka Reserve Bank of India da pyntip ko leh cha waroh ki bank wa ymtoh de u e poisa ki na bank da ki kot 2000. Ka Reserve Bank of India da ong ko leh wa yow ye u pyndep ya kani ka kam kylliang poisa heipor wa biang, wei heijooh i por kamwa e por leh ya ki paidbah, waroh ki bank toh u chah ne pdiang ki ya ki deposit ne ki exchange yong kini ki poisa kot 2000, nadooh ka 23 tarik u bnai wa 5 2023, hadooh ka 30 tarik u bnai wa 9 2023. Wei ka Reserve Bank of India da kyntu ko leh ya ki paidbah wa ymtoh u khyrngiat ne panic ya ini, neibhah da e por ko 4 bnai ya waroh. Wei 4 bnai toh i por wa biang bha wow pyndep ya ki deposit ne kylliang ya kini ki poisa. Hei yatoh wan wa katwon tyngka chah ki u kylliang chisien kylliang, ka Reserve Bank of India da ong ko wa ki bank leh em ki kiwi de ki kam wow leh, wei ymtoh du wow kylliang ya kini ki kot poisa 2000, kamtæ yow lait i krehkam ki u wit u thut, da chah u kylliang du 20,000 tyngka hi chisien kylliang. Hei yatoh wan wa ki jingkylli wa heiwon u kylliang ya kini ki poisa, ye phi ki u kylliang ha kiwon kiwon ki bank hadooh 20,000 tyngka chisien kylliang, wei ye phi ki leh u kylliang ha ki 19 regional office yong ka Reserve Bank of India. Wei lada ym kwah wan phi ki u kylliang leh ye phi ki u deposit ha ki bank account yong phi kamwa jooh deposit hi phi man ki por, deiwa suk jai ne. Kamtæ lada em na pyrdi yong i kiwa dang em ya kini ki kot poisa 2000, ye phi ki u deposit ha ki account yong phi, lane ye phi ki leh u kylliang ha kiwon kiwon ki bank wa ki 19 regional office yong ka Reserve Bank of India, nadooh ka 23 tarik u bnai wa 5 2023, hadooh ka 30 tarik u bnai wa 9 2023, iwa mut 4 bnai em por i, kamtæ ym emkam u panic.